Allah, mon orèng ghi' soghina sè terro, orèng andi' hotel ro' bâjâbâ terro bhunga, berlibur ke Bali, berlibur ke Malaysia, berlibur ke Hong Kong. Kaulâ bân sampèyan napa bhungana jhâ' bân arè bhunga tok, ta' ghi? Tatangghâ sè rajâ andi' mokoddaman hataman Al-Qur'an, entar. Dâpa' èberri' amplop ècèr-cèr. Aghâr sè molèya èngghi. Dâpa' ka roma tadâ' orèng pas èbukka' èlèng-alèngnga. Ètèngghu essèna, bârâmpa? 5.000. Tadâ' nyamana panyakèt mon dhing sampèyan. La karo kèng kè' tabu', tapegghâ dâ'. Tao apa jantong, apa paru-paru, kèng la tapegghâ èngghi. Ta' tao jhâ' kolesterol, jhâ' asam urat, kèng la ngoronyo, gringging dâ' iyâ. Iyâ la ta' rèpot, apa bu panyakèt kèng la pas nya' gas kabbhi sè èrep-ropak. Tenang, tenang, ta' tenang. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Èpatennang bi' Allah. Anapa? Ibadah ta' gung-tanggung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yâ, makè sepèda èngghi. Sè maksud hilang kontak nèka tidak bisa dihubungi. Insyaallah ka'dissa termasuk syahid fil akhirah. È dhunnya mon èpangghi janazana wajib pandi'i, wajib buntu, bân èsolataghi, èkoburraghi secara normal, tapè è ajunan Allah langsung sowarghâ tadâ' polè bâlessâna. Kèng kaulâ sareng padâ panjhennengngan tinggal makè ka'dinto syahid, mandhâr syahid sè laèn saos èngghi. Ngala' sè saèyan, kalimat terakhir la ilaha illallah, saka'dinto ta' osa adaftar ka pesawat nèka èngghi. Jhâu ghâllu. Pon nèka empa', Ka' ghi. Sè partama, arè Jum'at, malem Jum'at. Sè nomer duwâ', bâdâ tello' tandhâ è bhâdhânna. Dâi apellowan, aghili aèng tèngal, otabâ kalabân èlong nèka sajân rajâ. Sè nomer tello', menyebar. Mon menyebar nèka athar-lathèr, Ka'. Sè nomer tello' nèka abhâkta dhâbu la ilaha illallah. Sè nomer empa', syahid fil akhirah. Mon syahid fid dunya wal akhirah, nèka aperrang bân orèng kafir lakar untuk nèngghiyaghi aghâmana Allah. Maka è dhunnya ta' osa pandi'i, ta' osa buntu, langsung koburraghi bân dârâna. È akhèrat langsung sowarghâ. Nèka è dhunnya syahid, è akhèrat syahid. Mon mangkèn nèka, untuk syahid fid dunya wal akhirah nèka jarang. Tako' ta' bisa tergambarkan. Kèng mon syahid fil akhirah, bânnya', ghi' bisa. Kèng mandhâr kaulâ bân sampèyan sèdhâ normal, kalabân cara biyasa, kèng padâ maso' sowarghâ, padâ salamet è ajunan Allah. Sè nomer lèma', sè terakhir, torè pas molè marè molè. Ta' molèya sampèyan. Kasokan kaulâ molèya, Ka', èngghi. Jhâ' ta' dâpa' 2 jam satengnga, kanto kaulâ nèngghi 3 jam ka compo'. Dhâddhi mon dâ' kanto nèngghi kol 9, kol 12 sedheng dâpa' ka compo'. Kol 12 nèka bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ' èngghi. Kol 12, tèngalè jhâmma mon kol 12. Ku ta' persis jhârum lanjhâng nompa' è attassa jhârum. Cè' pènterra rèng palakpak rè sè nèka. Tè', Bu'. Sè nomer lèma', sè terakhir, kènga'è orèng palakpak, mè' èpangghi jhâ' orèng sèdhâ nèka salamet, mè' èpangghi jhâ' orèng sèdhâ nèka ta' èsèksa, mè' èpangghi jhâ' orèng sèdhâ nèka ahli sowarghâ. Kènga'è sè nomer lèma', è kamma'a saos bâdâ orèng sèdhâ, ta' rèng Bhângkalanna, ta' rèng palakpakka. Mon bâdâ orèng sèdhâ, ternyata bâdâ na' poto sè ghellem adu'aaghi, mon bâdâ na' poto sè ghellem anyo'onnaghi sapora, mon bâdâ na' poto sè ghellem ngèrèm ghânjhârân, sè sèdhâ nèka kèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra, Pa' Ja'far mangkèn nèka kèng salamet nèka. Bângal kaulâ nyaksè'è salamet nèka. Bânnè kaulâ sè ngoca' nèka, Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kadhi napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Ummati ummatun marhumah. Tadkhulu fi quburiha bidzunubin kal jibal. Wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya. Laulal ahya lahalakatil amwat." Al-hadis. Mon bâdâ orèng sèdhâ è palakpak, bânnè karo ngèbâ dhusa. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kal jibal," mon parlo papadâ bân ghunong dhusana, sakèng dâri bânnya', enggak. Ghunong rajâ, ro. Mon sakènè' ghunong-ghunongan nyamana, kaè. Ta' ghellâ' ta' tao, kakè. Seppet aja bhâi ènom, ya. Mon bâdâ orèng sèdhâ pas ngèbâ dhusa, padâ bân ghunong sakalèpon dhusana. Tapè mon èdu'aaghi bi' sè odi', fayughfaru lahum. Dhusa sè bânnya' nèka tadâ', atal-talan. Nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu. Pas èterrossaghi bi' Kanjeng Nabi, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Mon è Palakpak bâdâ orèng sèdhâ, ternyata adâ' rèng odi' sè adu'aaghi, lahalakatil amwat. Calaka orèng matè nè. Mon bâdâ rèng matè, adâ' rèng odi' adu'aaghi, calaka. Nèka mantoghâ, ca'na na'-kana' santrè mafhum mukhalafana, mon bâdâ orèng matè, pas bâdâ orèng odi' sè adu'aaghi, bhâjjhrâ sè sèdhâ nè. Mangkèn, alhamdulillah, Bapak Ja'far bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dâri orèng seppona Bapak Haji Zainuddin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi orèng sè èsapora. Amin. Bânnè karo almarhum ka'dinto. Sadhâjâ bângseppo kaulâ ajunan mandhâr padâ èsapora. Amin. Amin, Allahumma. Sadhâjâ bângseppo kaulâ ajunan padâ maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Karna ajunan ghellâ' maca Fatihah nèka, ajunan maca Yasin, ajunan maca tahlil, èpadâpa' kabbhi. Karna mon dâri ana' ka rèng seppo nèka ta' osa khosos, Ka'. Sè naghin khosos nèka mon ka rèng laèn, ka tatangghâ sè naghin khosos. Mon ka rèng seppo, ta' osa. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap kalakowan bhâghus dâri ana', aghili ka rèng towa langsung. Mangkana tamaso' kalakowan sè ulama nèka ta' khilaf, ulama nèka ta' bhidhâ pendapat, pastè dâpa'. Mon ana' ka orèng seppo, nèka ulama nèka ta' khilaf, pagghun dâpa'. Dhâddhi mon bâdâ sè ngoca'aghi, "Apa jhâ' ghânjhârân èkèrèmmaghi ka rèng matè ta' dâpa', Yasin èkèrèmmaghi ka rèng matè ta' dâpa'," nèka mon bânnè ka rèng towa, mon ka rèng towa nyono', Ka'. Ta' osa khososaghi mon ka rèng towa nè, mangkana pabhâghus ana', pasaè pottrana, karna pottra nèka mon saè ghu'-lagghu' rèng seppo nèka, bi' ana' nèka bhâkal èghibâ ka sowarghâ. Kadhi mangkèn polè nèka, Mas Aditya Pratama, "Kullu ghulamin murtahanun bi aqiqati." Ana' nèka èghâdhinaghi kalabân aqiqana. Mon la èaqiqaè, ètebbhus berarti ana' nèka bhâkal ngambâ' rèng seppo budhina è bâng-labâng sowarghâ, ta' ka sowarghâ mon rèng seppo ta' èghibâ ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mon ana' nèka ka rèng seppo nèka ta' khilaf, Pak. Mangkana kaulâ bân sampèyan sènga', mon andi' rèng seppo, kènga'è, maca'aghi. Pas mangkèn bânnya' sè ngoca', "Apa jhâ' ngèrèm Yasin jhâ' ta' dâpa'?" È Bhângkalan bâdâ sè sanèka. Kaulâ serrèng pangajiân nèka acarèta. Kaulâ toman ètelpon dâri Malaysia, Tad, dân kaulâ ngessè'è pulsa. Maso' èngghi. Ètèngghu è HP, 50.000, Ka'. 50.000 dâri Malaysia ka Madhurâ pulsa nèka maso'. Kaulâ bân sampèyan ngèrèm Yasin, ngèrèm Kulhu, ngèrèm Fatihah ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa jhâ' ta'? Pacè' sarana ghândhu' ghi. Ta' osa dalil èngghi. Jhâ' makè kaulâ ghi, qala Rasulullah, qala Allah, molè kaloppaè. Apa jhâ' Ustad tao akola Ustad dhâ'. Karo akola nèka èngghi. Gus Dur toman tanya'aghi, "Ya, Gus, orèng ngèrèm Yasin, ngèrèm Fatihah ka kobhurân dâpa'?" "Dâpa'." "Mè' èpangghi, Gus?" "Jhâ' rèng engko' mon ngèrèm Yasin lo' toman èpabâli rèya." Ta' dalilla nèka bhâi la pakalowar mon bâdâ rèng ngoca' ta' dâpa'. Sè ngoca' ta' dâpa' nèka, sè partama, mon bânnè pottra. Sè nomer duwâ', ulama sè adhâbu ta' dâpa' mon ta' èbâca ka attas kobhurânna. Mon èbâca ka attas kobhurânna, dâpa' ka èngghi. Jhâ' ghun kèng manossa sampèyan. Kanjeng Nabi mangghi kobhurân duwâ' èsèksa, èngalla'aghi pappana korma, èsèbâ' duwâ', ètaccekkaghi attas kobhurân. Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Sè èsèksa è dâlem kobhur ringan, marghâ tasbina pappana korma." Sètèyap bu-tombuwân odi' nèka kan maca tasbih ka Allah. "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sètèyap bu-tombuwân maca tasbih ka Allah. Pappana korma nèka maca tasbih, ètaccekkaghi ka attas kobhurân, sè è bâbâ èparingan sèksana. Marghâ tasbina pappana korma. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan manjheng ka attas kobhurânna orèng, nèngkong è attas kobhurân. Bânnè akemmè. Maca Yasin, maca tahlil, maca Kulhu, pas ta' dâpa'a ka bâbâ. Dâri pappana korma bhâi dâpa', napa-napa polè manossa jhung ta' dâpa'a. Dâpa', Pa'. Dâpa', mangkana kobhurân nèka ca'èpon ulama jhâ' sampè' ghundhul. Mon sampèyan ahol bhuju', ahol kobhurân, pas èkosat, èberse'è, èpaghântheng, mon è attas kobhurânna rebbhâ nèka jhâ' li-ghuli. Mon sè tempat laèn kassa, pabersè ta' napa. Anapa sabâb? Karna dâri istighfarra sè è attas kobhurân nèka, ka mayyit nèka afaèdah. Mangkana lambâ' nèka rèng po-seppo mon nyalasè kapan molè kan mothèk kembhâng ètaccekkaghi kassa. Artèna jhâ' sampè' è attas kobhurân tadâ' bu-tombuwânna, berri'i bu-tombuwân, bhâng-kembhângan, mes-lemmes nè'-kènè'an. Jhâ' pas tamennè nyèyor èngghi. Bhungkar makè kobhurânna dhâggi'. Bânnè toko bi' sampèyan ma' lè bânnya' tasbina kana' èngalla'aghina sè rajâ ko èngghi. Pentèng la bâdâ bu-tombuwân. Kèng bu-tombuwân ongghuwân, jhâ' berri' nga' nèka, nga' nèka ta' tè-matè nèka èngghi. Kèng adâ' tasbina mon nèka èngghi. Nyarè ghi' sè odi' ongghuwân èngghi. Dhâddhi mon bâdâ adhâbu ta' dâpa', sè partama mon bânnè dâri pottra. Mon rèng pottra ka rèng seppo, dâpa'. Sè nomer duwâ', mon bâdâ adhâbu ta' dâpa', mon ta' èbâca ka attas kobhurânna. Mon ka attas kobhurânna, dâpa'. Sè nomer tello', sampè' Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa', nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Lha, sè nomer tello', ulama nèka mon bâdâ adhâbu ta' dâpa', mon ta' ètotop bân du'a. Mon ètotop bân du'a, makè èbâca'è tanèyan, dâpa'. Mangkèn sampèyan kan bânnè pottrana Bapa' Ja'far? Bânnè. È kanto kan bânnè attas kobhurânna Pa' Ja'far? Bânnè. Kèng mon ètotop bân du'a, makè sampèyan bânnè pottrana. Makè èkanto bânnè kobhurânna, kèng mon dhâggi' sadhâjâ pamaosan ètotop kalabân du'a, maka sadhâjâ nèka dâpa'. Amin, Allahumma. Dhâddhi, sè sampè' Imam Syafi'i apendapat ta' dâpa' nèka mon ta' ètotop kalabân du'a. Kan nèka mangkèn pendapat nèka èantemmaghi ka ghulâ bân sampèyan. Enjâ' Ahlussunnah wal Jamaah noro' sapa jiyâ? Jhâ' Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa' ngèrèm Yasin bân tahlil. Koca'na noro' Imam Syafi'i, jhâ' Imam Syafi'i adhâbu ta' dâpa'. Perlu diingat, Imam Syafi'i sè adhâbu ta' dâpa' mon ètotop kalabân du'a, dâpa'. Mangkana sampèyan mon è ro'-compo' maca Yasin, maca tahlil, maca kulhu ka orèng seppo, jhâ' kaloppaè totop kalabân du'a. Dhâddhi sampèyan marè maca Yasin, pas mattowa èkhosos, èpar èkhosos, tarètan èkhosos, totop kalabân du'a. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم. Totop, mon ètotop sanèka dâpa'. Tad, ghulâ sè notobhâ du'a ca' Arab nèka ta' tao, Tad, ta' apal Allahumma taqabbal wa ausil jâ ta' tao. Mon ta' onèng ca' Arab sampèyan ngangghuy ca' palakpak padâ. Coma kan nèka Allah ghi' abhâsa pabhâghus. Ya Allah, abdhi dhâlem anyo'on dâ' ajunan Towan, sadhâjâ pamaosan ghi' bhuru padâpa'aghi dâ' ka bângaseppo, bângaseppo bhâdhân kaulâ sè bâdâ è dhâlem kobhur, bân padhâddhiyâghi lan-jhâlân sapora dâ' sadhâjâ bângaseppo dhân kaulâ. Mon abhâsa ta' onèng, ya ca' abhâsa ta' napa. Pola ta' tao. La neng-enneng tu-pattu bân mordâ jân langghâr, la dhâr-nyandhâr, la pamèrèng koccana dâ' iyâ. Malè ètemmo jâ' ta' topa apa bi' malaèkat. La bângka' tanèng, Pangèran. Sè èbâca ro padâpa'aghi ka emba, yâ. Majhâdhi' duwâ' polè pamèloaghi. Oh, dhi tarètan sè matè Pontianak ro polè. Jâ' kaloppaè, jâ. Yâ, can malaèkat pola jâ' enta poker, yâ, kan. Ijâ pas tegas nèka, èngghi pasopan meskipun ta' abhâsa, sè penting bhâsana pasaè. Bhunten dâpa'. Ta' osa ca' Arab. Pola ta' bisa ca' Arab, ca' Madhurâ padâ pagghun dâpa'. Èngghi? Otabâ pola kèng sampèyan ngèrèma Yasin la cè' sengkana sampèyan, maca'a tahlil sengka. Du'aaghi bil maghfirah. Nyo'onnaghi sapora rèng seppo. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. La li-bâli nèka, padâ èsapora dhusana rèng seppo. Palaghi lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân. Astaghfirullah li wa liwalidayya. Astaghfirullah li wa liwalidayya. Lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. La ngala' tasbih nè' 33. Astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi, astaghfirullah li abi. Mon embu' matè kèya, toro'aghi. Astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi, astaghfirullah li abi wa ummi. Majhâdhi' matè kèya tello', nyamana toro'aghi lè mèlo ka èngghi. Astaghfirullah li abi wa ummi wa misnaji wa saduki wa misnari, astaghfirullah li abi wa Ajiyâ, mon èbâlâi pas dâ' iyâ rèng palakpak. Ongghuwân, Ka', bânnè aghâjâ' rè, Ka'. Maka samangkèn sadhâjâ pamaosan, sadhâjâ bâcaan ka'dinto dâpa' dâ' almarhumin almarhumat. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân ka satinggal omor. Amin. Bân dhâddhi kasaèyan ka sè odi'. Mangkèn nèka biayana bânnya' nèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Coman ketika biaya èpakalowar kèng onto' adu'aaghi rèng seppo, bi' Allah nèka ta' kèra ètoro', ta' kèra jhâ' èpatadâ', jhâ' èpabânnya', Ka', èngghi. Jhâ' èghântè'. Èngghi napa èngghi? Jhâ' ko'-tako' ka asadhâka nèka. Ta' kèra jhân malarat. Dhân kaulâ apidato è Madhurâ è man-ka'dimman, bi' dhân kaulâ èsampayaghi. Rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpasamporna odi' kabbhi. Apa-napa sabâb? Rèng Madhurâ nèka, Ka', urusan ibadah nèka ka Allah mangkè biaya lowang bânnya' ta' kèra pèkkèran. Bi' Allah bânnè jhân èpatadâ', jhân èpabânnya', jhân èpamora, jhân èpabarokah. Amin, Allahumma. Laèn Madhurâ bân tempat laèn nèka èpalaèn bi' Allah, Ka'. Apa-napa sabâb? Ibadahna ka Allah nèka polana lakar ta' padâ. Jhâbâ bân Madhurâ. Laèn, Ka'. Èngghi. È Jhâbâ nèka orèng nèka ka masjid ta' akoca'an biyasa. È Palakpak nèka. Napa-napa polè kèng ka masjid ta' akoca'an. Asaka' jâ akoca'an. Ghi napa èngghi? È Jhâbâ nèka orèng tatangghâ nèka matè nèka biyasa, Ka'. Ella tabi' ta' kennal biyasa. Mon è kanto napa-napa polè ka orèng, ka sapèna kennal è kanto rèya. Mon ta' parcajâ, pas bâdâ sapè buru. Sapèna sapa? Sapèna Mang Emmat buru, coy. Jhâ' makè la ka ajâm, mon è kanto nèka tokang orèng. Jhâ' ajâmma sapa, ajâmma sapa, sapèna sapa, sè orèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Artèna, rasa tarètan nèka orèng Madhurâ nèka luar biasa, Ka'. Mangkana bi' Allah èpasamporna. Orèng è Jhâbâ nèka alako jhâ-ngajhâ, Ka'. Alako nèka mon è Jhâbâ nèka kol 3 nèka la jâgâ sè ka pasar. Kol 3 malem, la jâgâ sè alako. È Palakpak, kol 3 nèka anyar tèdung, Ka'. Jhâ' kol 2 amèn rèmè ghi', Bu. È Jhâbâ nèka bâdâ istilah mon bâdâ orèng ta' alako saarè, saarè ta' ngakan. Èngghi napa èngghi? È Jhâbâ nèka ta' alako saarè, saarè ta' ngakan. Mon è Palakpak, ta' osa saarè, sabulân jhâ' alako, pagghun adhâ'âr, Ka'. Palèng sè andi' sakalè ngalèlèng ka tatangghâ. Kawan dâpor ngècèk bujâ jhâ' kletthak-kletthak, "Adhu, engko' molèya kana'." Bu dântè'-dântè' jhâ' sanèka dhâddhi ghâncang. Aslina bânnè kèng molèya, kèng lèjân ghâncang sè ngècèk bujâ è dâpor. Lèjân thong-tapènthong èngghi. Iyâ ngallè pala mangkèn rè kennèng lèlèng ka jhâlâ, jhâ' lagghu' ka jhâlâ, sanèka. Napa-napa polè sabulân, mangkèn sataon ta' osa atana' sampèyan. Kor la kowat. Kowat katodus èngghi. Makmor Madhurâ, èngghi napa èngghi? È Jhâbâ nèka roma 80, Bu, langghârrâ sèttong. È Madhurâ, per roma bâdâ langghâr. Tèngghu. Tekka' pan nèmor ghi' kennengnganna lajângan èngghi. Sè pentèng bâdâ. Sè pentèng bâdâ langghârrâ kabbhi. Artèna, Madhurâ nèka luar biasa bhâghussa, luar biasa saèna. Kadhi bâri' nèka. È Jhâbâ, Indonesia, dhibu bi' corona. È kamma è Palakpak bâdâ corona, Ka'? Adâ' è Jhâbâ nèka Jum'at prèi, Ka'. È Palakpak bâdâ Jum'at prèi. È Jhâbâ nèka marghâ corona, masjid èkoncè labângnga, paghârra ègembok. È Palakpak bâdâ masjid labângnga èkoncè. Adâ', jhâ' masjid tadâ' labângnga èngghi. Apa sè ègembok? Paghârra tadâ' èngghi. Kèng bhunten, alhamdulillah, rèng Madhurâ nèka pas èsaè bi' Allah. Èngghi napa èngghi? Èsaè. Bânnè kèng ghi' soghi rèng Madhurâ. Kèng rejhekkèna samporna. È kamma rèng Madhurâ bâdâ soghi cè' soghi, pas andi' hotel, adâ'. Andi' pabrik, tadâ'. Mon è Madhurâ nèka tadâ'. Mon è Jhâbâ nèka orèng andi' hotel nèka biyasa, andi' apartemen, andi' pabrik, biyasa. Kèng coma makè dhunnyana bânnya', tor kadhâng rejhekkèna dhiddhi'. Bânnya' mon dhunnyana, kèng rejhekkèna dhiddhi'. Pèssèna milyaran, kèng makè pèssè milyaran, bi' Allah pas èberri' panyakèt komplikasi. Ko' sapè nyegghâ, ko' embi' ta' endâ', ètè lo' ghellem, wa'-buwâ'ân ta' bisa. Èghâbây napa pèssè milyaran, mon sè maso' karo ko' tahu? Ta' èngghi, pèssèna milyaran, kèng sè maso' karo tempe bân tahu. Napa faèdana pèssè milyaran, Ka'? Kala ka rèng Palakpak, ta' andi' pèssè, ta' andi' lako. Napa sè lo' maso'a, Ka'? Tar kaonjhângan nga' mangkèn, pas èberri'i ko' sapè, haram karo pèrèngnga sè ta' lowang èngghi. Èberri'i ko' ajâm, èkèlkèl èkèkèddhi makè tolangnga. Pan marè èkèlkèl tolangnga èbuwâng, kocèng dâgghâ ta' endâ'. Bi' kocèng èntarè karo èciom pas nyèmpang, agrunggung kocèng, cè' saranna kana'. Ata' èdinai sakalè. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èkakan, Ka'. Makè palappana pas èellap bân nasè' ènggi. Kapan ètolong bi' embu' langsung èbâ' ka lumari pèrèngnga. Nyangghu marè kowe. Allah, mon orèng ghi-soghina sè terro, orèng andi' hotel ro' bâjâ-bâjâ terro bhunga, berlibur ke Bali, berlibur ke Malaysia, berlibur ke Hong Kong. Kaulâ bân sampèyan napa bhungana jhâ' bân arè bhunga tok, ta' ènggi? Tatangghâ sè rajâ andi' mokoddaman hataman Al-Qur'an, entar. Dâpa' èberri' amplop ècèr-cèrè. Aghâr sè molèya ènggi. Dâpa' ka roma tadâ' orèng pas èbukka' èlèng-alèngnga. Ètèngghu essèna. Bârâmpa? 5.000. Kèng makè 5.000 kajâ' bân bhunga jhâ' èciom, Ka', makè 5.000. Alhamdulillah, ollè 5.000. Arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi' ollè cahaya èko. Nèng 5.000 kèng bhungana luar biasa, Ka'. Ènggi napa ènggi? Samporna ta' samporna? Sala bi' Allah, rèng Palakpak nèka adâ' sè èberri' panyakèt. Orèng è kottha nèka ghâjâ' panyakèt, palèng ringan vertigo, ta' osom kè' cètak. Vertigo, migrain, nèka sè palèng ringan nèka. Tumor ganas, kanker kronis, diabetes, stroke, gagal ginjal, bân mènggu kodhu cuci darah. È kamma palakpak bâdâ rèng andi' panyakèt, nyamana nga' ka'iyâ. Adâ', Ka', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Tadâ' nyamana panyakèt mon dhing sampèyan. La karo kèng kè' tabu', tapegghâ'. Tao apa jantung, apa paru-paru, kèng la tapegghâ' ghi. Ta' tao jhâ' kolesterol, jhâ' asam urat, kèng la ngoronyo, gringging dâ' iyâ. Iyâ la ta' rèpot, apa bu panyakèt kèng la pas nya' gas kabbhi sè èrep-ropak. Tenang, tenang, ta' tenang. "Huwallazi anzalas sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim." Èpatennang bi' Allah. Anapa? Ibadah ta' gung-tanggung. È Jhâbâ tadâ' ibadah, pas ngaholè, pas tèghâ berkat jâ-rajâ padâ bân mangkèn. Èngghi, è Madhurâ bhunten ta' kèra pèkkèran mèsan nèka. Mangkana èpama'mor bi' Allah. Orèng nèka mon andi' pèssè è Jhâbâ nèka pan-teppa'na panyakèt posang, Ka'. Ghibâ ka Rangmenjangan, ta' bisa, ghibâ ka Jakarta, ta' bisa, ngallè ka Singapura. Palakpak ta' ruwet. Pala sara è madâ cè' sarana ta' lembârâs, yâ, lè ka Malao. Dâpa' ka Malao, matè. Tennang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa sabâb ikatan ka Allah nèka semma'? Èngghi napa èngghi? Èberri'in pottra lahir, akikoh. Pottrana èghibâ ka langghâr, nompa' kapalla Nabbhi Nuh. Mangkana tekka hajhât samporna. Mandhâr bi' Allah kasampornaan ka'dinto, bânnè karo è dhunnya bisaos, tapè sampè' dâ' ka ajunan Allah padâ samporna. Amin. Akadhiyâ Bapa' Ja'far ampon èsapora dhusana. Akadhiyâ Bapa' Ja'far ampon èangka' dârâjhâddhâ bân èpadhâddhi orèng salamet. Mandhâr kaulâ ajunan ketika sèdhâ padâ bâdâ na' poto sè adu'aaghi. Amin. Sehingga kaulâ sareng ajunan ketika sèdhâ padâ dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ananda Aditya Pratama Zain sareng Allah mandhâr èpadhâddhi na' poto sè soleh. Sè apal Al-Qur'an, sè apal hadis, sè alim fikih, dhâddhi na' poto sè nyellebbhin ka rèng seppo duwâ'ân, dâri dhunnya kantos ka akhèrat. Sadhâjâ sacara umum pottrana panjhennengngan mandhâr padâ dhâddhi pottra solihin solihat. Tuan rumah mangkèn sè abâdâ'âghi acara, biaya bânnya' sè èpakalowar, mandhâr èghântè'ana sè langkong bânnya' è dhunnya bân bâlessan akhèrat. Amin. Panjhennengngan mangkèn sè hadir, jhân-ojhân, apajungan kabbhi cek-keccekan. Mon cangkrènan la ta' kèra hadir, alhamdulillah, rammè hadir kabbhi. Sampè' korsèna ta' buwâ' tèghâ toju' è bâbâ nèka. Mangkana jhâ' tokang hadir toju' è kamma. Sampè' kadhi bârâ'ânna bhârângan. Mangka sampèyan jhâ-ngajhâ, bânnè kèng ta' lesso, bânnè kèng ta' andi' lako, bânnè kèng ta' ngantok, kèng dhemmè nyampornaaghi acarana Kè Zainuddin sakalowarga hadir ka kanto. Èdu'aaghina sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng tekka hajhât. Lanjhâng omor sè barokah. Sè hadir mandhâr èpadhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Mandhâr mon bâdâ sè sakè', sè hadir nèka bi' Allah èangka' panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' masalah bi' Allah èangka' masalana. Mon sè hadir nèka bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon dâri sè hadir nèka ghi' ta' dâpa' ka Mekka, mandhâr èpadâpa'a ka Mekka. Sè lastarè dâpa' mandhâr bisa abâli polè. Mandhâr kalimat terakhir sè kalowar dâri kaulâ ajunan, "La ilaha illallah." Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir dhâddhi ahli sowarghâna Allah. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah.